Ni swnam maya khai ang bo chwlaiya. Oi motom, phaikhe de yango. Tamo khaina ne? Mai sisa phaikhe di. Phaikhe na ba ani bagwi prize tongo. Mai sa sikhe ta. Phaikhe di nuka o soka tongo kaisa nini bagwi. Tamo. Tongo nono. Iko nini bagwi sokat. Borok amo nungra bag rok twi phaikhe. Nungra bag? Omo nini bag ya da? Borok ni bag ba mo? Borok ni bag? Mo saboni suit ang siniya da? Nwng ang bai kharwi phai phuru kan phaimani. Hwnkhe omo khe tamo sa? Obo tamo sa? Obo mani rangchak ya da? Nwng moso bolongo hoi tonmani. Oma, bro se rangchak kaham kaham man hai khe. Hei! Nono ang aswk kaham hwnwi hamjagwi tongmani. Obo da nwng? Obo hai khe da ani khano swbai risi? O bag to ani no ang gosuo, ri bo ani no. Haphano ang ma khaiya ta, nini bokhorok mani somoi tang sarago. Hei! Thik khe sala nwng. Hai, kubui no omo ama song se thakina no agi phaiphuru simi hamjakya, rwkhlaina bagwi atike hwiwi bahana kariwi. Ma da sa nwng, daha man dus pai tong suo. Ma, oi ma. Oi. Olo mani. Aswk tongo yu yango. Oh, ma. Isma sama ba. Tong phala mani hwnkha ba aswk tongwi khata. Tamo. Iko ni rangchak. Buko, buko, buko. Buko. Oh, bo rangchak ba, borok mani kha babu. Swngdi iko na hamjwkno. Oh, ni kha de. Ang sa saka. Nihirok naha o hinwi. Nihirok naha o hin sama se nwng bisas khaiya. Bihikni kok se bisi doro, kwlaiwi bisas khaio. Bumani kok no khai bole bisas khaiya. Nukha, takha. Mo nukhung khaijanai bwrwi ya. Mo songsar khaijanai bwrwi ya. Songsar khaijanai bwrwi hwnkhe alada no wng tongo chehera. Mo sisi sikok tatal. Ang khai tongmaya bo bai taile. Nwng tei tongmaliya chini nogo. Ang bo narwkliya nono tei. Ma, bono tamo sa sai de ma. Tamo. Nwng se o ri rok, rangchak rok bini bag o nawi dawi moso belati o huiwi phung. Abo tamo kok kwlai kha? Pa, bono huyo, teisa, ano se teisa ulta, tei khe hin tongo. Ta hima kok sa abo. Aswk tatal sa. Tamni ani nijini sunani manwi no ba ang taisa moso bari rogo hui tongna wngkha, bwrwi se twtwi. Nwng se tatal le. Mo twma jat bwrwi, nukhung khaya jat. Mo nukhung khaya jat se. Tatal bwrwi. Nwng te takle tei tongmaliya, mai chaya khoi nogo thangsidi. Tam kokno saka abo, sikok rokno da mai chai thani hinwi nwng teha sai tong tuka, tatal sokai rokno. Sikok rokno bo opoman khai kari rohorno nango, swi bai tok bai khaiyo. Tam kok saka sa nwng mai chai thangsidi hina. Ang abono moni bagwi se chinta nangwi ura aswk tongwi o. O, mo bwtwi khe kari nangkha, kari chobo mankha chakha. Tabuk mankha bono rohor se mankha. Rosi rohor di boro mai char se rwgwi sai tong. Sikok rokno le opoman no rwna nango. Thangsidi noga. Nok nok tongna bo nangya. Thangnai ta hino ani khe nok kwrwi de ba. Nok nogo mai se khe tangkha ba ani bo nok tongo. Ang ani nogo thangwi tong mano ang bo. Tokora khe mar khe maya, kisa phano. Tamo jat khe bwrwi rok bo mankha. Ba, nwng le mar no khok, sikok twtwi se, teisa tokra ri tongkho. Buile nini jaga hwnkha yakung yak romwi khulumwi se map sankamu. Nwng khoro se tokra ri tongkho. Nwng nukhung khaimani bojok yakho. Nono tam khaima chano. Tam khaimana tong nwng ano. Nwng ano jekunu mungsa khaikha hwnkhe ani choddo gusti phai sokpai ano. Babu, nwng bono tamo aswk kok sari toni kha hino? Ha? Toina kwtal swnamma hai khe swnamwi di hori muktwi bai bungtwi bai khaiyo. Tamo aswk kok sari toni kha aswk? Khwnai maliya ang aswk keche keche khaiyo. Swnam, swnam rohori the khaiyo, muktwi bai bungtwi bai khaiyo. Norok bo aswk kokno saimano ne aswk kokno lairi ta sachidi. Tang laila do ani bwsakno lori risi bai nwng. Tamo aswk kok sari tongna kwlai kha hino? Ei, untwi kwplai wngkha wngwi nang tango miya wa. Ang osoi da tang ba. Risi ridi, budi. Tamo nasigwi ma tongkha bo, bukha bui thik pai di, buku bukti bai khumtwi bai khe di hodi. Tang simi naidi, ang oro nilo soliya do, ri naila do, ang oro gus kutuliya. Nwng da oro loriya? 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 Nwng da loriya? Nwng da loriya? Ridi. Nwng tei kho. Nwng tei kho. Nwng tei kho. Ha? Tei tongmung na dikho nwng. Budi. Nwng tei dikho. Budi. Budi. Bahai ma tong. Bahai ma tong kasa. Bahai ma tong jakha tabuk kha. Tatal ti, thokai ti. Ma thokai ti si thokai ti. Taha bahai ma tong. Sala. Sala, sala. Bor man twi si gang thasu. Twi khang ri ano. Na, twi he yasak de, de, de. Yasak de. De. Ni twi, de, de, de. De. Twi si thangko. De. Twi si thangko kha. Twi. Twi, twi, ni twi, de, de. Ni twi, de. Ani kwpal bo twi mwkhang mwkhang ma tongsinai. Ani kwpal bo tei hamliya ta, ang bo tei kwmangla pirma kama tongsinai. Mani kok khwnaya, ma ma tongo. Oro tam siya khulumma hai khe tongwi tong kho. Thang di, iko ni rangchak ni bag, iko no kaisa phuru mai rok tongmani. Lengsukha. O, tago khaisa manglakha. Twi kisa naga dei. Hindi twi. Oh. Kisa nwng se ma naksinai. Lengsukha. Chakri chukri khaina muchungliya ang. Tamo hwnkhe daily no o SP bo jala, SDP bo jala, case supungdi, case supungdi. Sabono le case khainai ba, bwtwi case wngnai ba, bui walai khe toklai khe se wngna bwle. A nini bike gari kasuma bo, nini kagoj kwrwi, license kwrwi, helmet kwrwi hinwi rom lai na. Romkha hwnkhe no kuti jana simi no amorok bai, jana simi no. Nwng Tiprasa twi chwngno twi khai. Chwng oro sei, oroni sei, o parani sei, no nai no. Tamo khe chakri khaina muchungna hino. Tamo khaina muchungna nwng sala. Khaidi, atorok borok bui hinba khaya tongnani. Abo bai se swnai kisa phano nukhung naithotok wng tongo, aborok chakri rok yakarwi bahai chanani. Atorok ta hinbo de khaidi. Ang to bujio, abo bai choli tongo, chakri khai khe to kunu kwrwi chini. Hai phano to aswk jala khaina muchung hino. Tei thamsa kama khe mo hai se. O last o khe kutang se kwrwi, se khe phutani hai oi se khe nwnglai hai khe tongkha. Borok nasigwi nwng tongna mano ba. Romwi narwk rima se tamo khe dab rwo, MLA phungo pha. Nwng pha MLA wngno dam ya, nwng pha 5 bosor bagwi se. Chwng khe 60 bosor chai khainai. Nai nokno hinwi rom narwkma se tamkha a SDPO, SP. Ayang se sogwi bombo phone. Hwnkhe phiyokma rwma bo thangkhe tam dam tong hinwi chini tam lab chakri khaiwi. Khaina kheno muchungliya abono chajakya ang. Atro ta hindi khaidi. Khaidi, nwng borok chakri rok yakarnai hin tongo buile, atwi chakri no se. Bo khe naituk naituk se maya wng tongo, bahai no chakri rok yakarnai hin tongo, atwi chakri rok yakarnai kok ta sadi, khaidi. Khaio, khaima to, khaiya to hiya. Akon joto no man de. Hei. Abo kisa misa manai no, adi rok police sing jabo nung bai sen manai bete. Nogo phaibo santi maya hwnkhe. A police khai to atwi no. Buini kosa kosa mo mango abo saila pore. Kaham bai ma choli kha, hai bai ma choli kha. Malaya borok se kwrwi. Perek bo tongo, gunda bo tongo, kaham borok thang, police o kaham borok rok sogwi ja. Hai so abono jala nangjago ang. Khaina muchung tei nogo sompoti tongo, jaga tei hinkha, tei rok khaiya. Sida achugwi sida chai tongmo khetoni mai mui. Nwng khe chakiri bwbai hinjakma nwng bagwi nwng khe chakiri yakarnai hin tong, kheto rok khaisanai hinwi tong. O kheto khaisama hinwi bwswk kosto nwng sai rwma. Tangga di, borga di, ali sarga di, alkhasa khai di. O rang bo baksa baksa paisa mai baksa baksa nwng chakiri le tabuk kisa misa kunu se man tongo. Mas phaikha hwnkhe nwng khe ulta se chakiri yakarna muchungo, kheto khaisa muchungo. Atwrwk jibon bwkhao ta uansuk di. Aw, nini abo nangma kok no. To phano abo sajak tei kosto bwle. Chakri bwsa aram ya. Bui uansago chakri khai khai. Tei rang pothok pothok kwlai mai ma tongna bwswk kosto abo. Chamung nwngmung kwrwi thwi tongbo phone khaijak khe ma ongkhoro. Nini mutri paiya bo ma thango. Horo chai tongphuru nwng chai tongna muchungma tongbo chwngbo chwngkhe borok ya diba. Khe chai tongphuru phaikha de sir. Yang siri rwlai tongkha pho. Yang se bulai tongkha pho ma thang jao. Chakri biking police khe chaya no, tei kubuni khe to hamkha mo. Abo ang kisa afsos ma khai jao. Tabo chakri ni chakri teisa hambo, jesa phano kosto wng thung. Atirok. Hama to hamo, kota. Tei tamo kosto man ta. Doha kon mai nahasiri ta, mai o khusi kobri tamo songkhe. Muya ondro, tei nwng paitumani bai tongma musideng. Khub siri ta. Da kon khunai gana, aswk tong di.